kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay sa laang to'y channel tayo. Dayto'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Abril mo't gaya man. Nagparangtaktal daw bakit? Bulan dagiti na paramag ken sadot at taga syudad kunam Ay nawa, apay ang stamot din ti pagbagam si Kadilya. Siyempre, Holy Week manan. Agawid manan dagiti kabagian a feeling bisita. Adida kayat ti aginaw iti plato ken tumulong agluto. Imbes na maragsakan ka, tagkita kayo manin ti kabsat mo. No pagbalinin da tayo at tagabaw, uray di da nagaw-away, Albert. Siga, kiti mo't bakit? Kita ni Caridad, akabsat ko at taga-syudad. Tunggal agawid da dito'y balay, di namot ammo ti tumulong. Agtugtugaw laang mo, dakasladon niya. Ay, uray awanan, ti innawidan, no kastamo laang kuna manin. Unay kan bakit? San anasaya at ikastangay bagbagam? Ay, pustaan talakay. Datayon tumanen, amarigriga ti aginaw ken naglutaw. Datayo laang manen, amamirmirao ti kaug-uging dita. Pagtitinulungan tayo ngamin, bakit? Ay, awandat amok di talakay. Saan ang makarik na dita Caridad? Kas kuma, di na palabas sa Paskwa. Ay, di na kaya't tumulong nila kay na. Ta, nakababain ka no? Awan ka di titext ni Ading Mau, anak kaw. Anya titext ngur urayan nyo ayananang? Agawid da nga ta, inton si Mana Santa. Ay, siguro ananang. Aldaw mo, day ta dagiti kabagian a feeling don niya nga dagiti sadot na. Anya, pustaan ta pa'y nanang. May samot day ta Caridad. Feeling don niya mo, no agawid dito'y balay. Day, nairaman mo pa yun ni Caridad, akabsat mo anak kaw. Ay, wana. Tadida mo, amo ti tumulong nanang. No agawid da, day ta agtugtugaw, kan agpasikat manan, ti aramidin da ditoy. Ay, unay kan anak kaw. Agreklamo kan samatan. Ay, nananang, talagang agreklamo tamano atawin mo ten nga agan anusak. Da kamin tumanen nga agasawa ti kaug-uging kaskadaan niya ditan inton si Mana Santa. Anya ti bagam, Caridad bakit? Ag-duty ka inton si Mana Santa, lakay? Yak pa'y sigurado bakit? Apay ka ti? Ang mga numabalin nga ag-live ka. Agawid tayo man ni Dje probinsya. Mabalin man? Awagak nga rudan ni Nanang. Siga man? Ag-file ka nga rudan iti live. Tawagak ni Nanang. Ibagak kan kwa na ang masapsapa tayo. Tapno ang muda nga agawid tayo. Lakay, kita ni Nanang Apay ni Nanang? Agdaldalos manan iti paraangan. Tagawid ka numad na Caridad, inton umay a Holy Week. Makitam day ta. Abril 5 pa'y laang. Sa bagay, baknang mo't ngamin piman, day dya akabsat ko. Rumbang laang apagserbyan tayo, tidonya. Excited lang siguro manan ni Nanang. Kasta mo ta ka na yun? Noon niya launay ti pagsaksakitan tinakam mo, bakit? Ay, tunggal adda ti okasyon. Agawid ti kabsat ko at taga-syudad. Kanayon nga iso ti bida. Iso ti pagsirsirbian. Umapalakman ka dagita akaruba tayo lakay. No agawid dagiti kabagyan da. Kat agtitinulong damit. Mabalin mo't akasaritam ti kabsat mo. Numay papaniti day tabanag bakit? Ay, saan na masapol ang maibagaday talakay. Makariknada kumamutin Ay, no makita dakmanan dagiti kaaruba nga aglang nga agurang iti katratrabaho. Ay, naimbag pa iti kabsat mo. Kastoy, kasjay,
Kunadan tumanan kanyak Mapanak man iti ayan da, Uncle Mau, Delia, anak ko. Apay ijay nanang? Mapan ko alaan tinyaw nga order ka. Alo, inton umay alawas pa'y mudla ang mailuto, nanang. Ay nawaw, narigat ti maibusan, anak ko. Amangan ko nak no agraman order ko, iraman da pakibagkat. Di awada, ti inyog tayaw. Nutakawin dadi, gumatang taylangan iti instant gata, nanang. Nagaduti magatang dita. Ado gam kayat ko lang tatay traditional ko ma. Anya ko matidiprensya na day nanang. Isumulaang matiraman na. Saan kayo pa'y amabannog nga agigat itinyog? Isungarod mo iti na kay Ruamak, anak ko. Ay, sabagay, nanang. Ala, yawid yun day tanyog. Tay paigad tayo kung karidad no kwa. Hello, karidad anak ko. Siya di daw ti ayan yaw. Agrupot kami pailaang nanang. Agad-andad kayo iti biyahe yaw Wen nanang, ada ginatang mi amay luto dita. Madamay laang ti na isagana dito, anak ko. Sabali mat da ito'y nanang. Ala, agsagana kay kidain tapno saan kay amarabian. Ay wen gayam, di mo liplipatan ti agtext kanyak no asidag kayaw ta ipapudot mi ti kapay. Sa dino ka no ti ayandan, nanang? Agrubot da kanupay laang anak ko. Ay nawaw, inbagayo ko mga gawaan da taadupay tinyog a maigad. Anya jay nadamag ko. Agpasyar man ti kabsat mo at taga-syudad. Wala na saling. Ay nawaw. Umayag pasyar ti kabsat mo kunam. Ngam kaslasaan ka anaragsa. Kasta talaga, nana. Anyat kayat mo asaway. No agawid ti kabsat ko at taga-syudad. Maikumpara aktuman ako na ako, nana. Di mulat ta panunutan no anya ti ibagbaga ti daduma dita. Ti panunutam ki day. Nagawid ta manay. Agkikita kayo manay na sang kapamilya. Dapat iti parikot ko, anana. No agawid da kami manay na taga-probinsya, ti mga ramid iti amin. Da kami ti aginaw, da kami ti agluto, da kami ti mangigel-gel iti ules nga inaramat da kami aminain. Ay, day tangagpaysaw ti rigat na, no si kaakan na yung ti agunggunay. Ay, wen anana. Makapabandog nga ta. Kasaritam to ti kapsat mo. Ibagam mabalain. Tumulong iti maaramin. Tapno dagaw sa malpas. Wen no kayat nanana. No ngay saan? Di nantupay kayat na tumulong nila kayo na. Sa may yung mga no ibaga na pa, di na ammo ti agigat itinyong. Agtugaw kayo pa'y, karidad anak ko. Ni, adamat gaya man sufa nanang. Ginatang ni manang mau. Ay, Delia! Umay ka pa'y man! Apay tasawak, nanang. Ada ko maiparamid ko kinkwana. Saklangan ti mga ramid, nanang. Sa dino ayat ayan day dya, Delia. Diyan mo. Awan mo titisilid me. Amo na ba't sumangpit ti kabsat na ita? Saan ang nagpakada kanyak, nanang? Mala, siya kung ti mga ramid. Ituloy mo kayo ti aramidam na kaong. Sa dino ti nagkapwang bakit? Apay kay takalang. Iti ayan ni Nana Saleng. Apay ka de. Ay nawa. Amumot nga agawid ti kabsat mo ita. Napanak lang nagpaangin mo't Sapsapulan na kanina nanang itay. Apay ka numanan. Diyan ka mo Di na mo timbaga no abay. Ay, ang mga nusyak manen tinamnamaan ni nanang ang mangiserve iti kape kadag iti anak na a feeling bisita. Siguro bakit?
Ti ko na nagtataka no ti paramid na rin ka. Dayto yan ti ibagbagak lakay. Kasano mo't dayta? Kasano ang ma-enjoy tayo no da tayo laang mo't ti agunggunay? No da tayo laang ti mabambannog? Limawa matgayam ti tersena ni Auntie Bebang Manang Delia. Wen, hindi pa'y napalabas a bulan dayta? Si kamat ngay Manang, kumusta mat ti trabaho? Nasayat dat tamay. Nakitak ti sofa ginatang mo. Sweldok tinaigatang kadagita ang sofa. Ay nawaw, anum tanyog? Anya kumapay? Maigad ta isumot ti kayat ni Nanang. Kastagayam. Ado ti maramid ita. Amangan ko nak, no kayat mo ti tumulong. Ha? Pagtitinulungan tayo tapno malpas adagos ti trabaho. Tulungan ka lang namang itunoy ti manok, Manong Albert. Alaman nga rod, ating ko. Adupay kami ti maaramid ka. Hanya nga tanong siyak langan ti mang ituno. Tapno maaramid mo ti daddo mga aramidom ko ma. Kabay lang ka di. Ay nako, unmet amanong. Amangan no, di nakapalubusan ni misis mo at tumulong. Itan niya kumama kagabuhay. Kat saan mo't nga iso ti mabannog. Alaman nga rod, ating ko. Sigapay ti makaamo dito ya. At dati sa baling aramidak. Dahil tulangan ti may tuno manaw? Wen, dahil talagan. Ay nawaw, anya ti aramidam, Ronald. Tulungak ni Manong Albert ang mga itunoy ti manok, bakit? Awanan kauguging kan tumanan. Ay na, okay lang bakit? Adumot ti danom tita. Agdi ko sakto si kamot. No apay asikapay lang tinangi paaramidan da iti dayta Diyay narigat pay lang mat. Siyak tinagbolontaryo bakit? Sa maysa, saan mo ta komplikado? Amok metar aramidak. No ide, kat isuda ka na yung taggunay. Panagkunak, kat panawalan tapno tumulong tayo ma. Kita man talangam. Angot asok kanling at kapayan. Gagangay na bakit? Tulungam kidimot ni Manang Delia. Tapno makaluto tayo. Iti kasta, adda oras tayo ng agjajaming. Diyak ka ba ilang aramidan na? Amangan ko nak no masugat ti imak iti igad. Si kakit dimot bakit? Day tamanan ti imba kami dinapalaba sa Paskwa. Amangan no damot ti maibaga ti kapsat mo no feeling dunya ka. Nalipatak nga rudan no kasano lakay. Kasano ang malipatam? Katalo at taon laang mo talagnag kay Yesutat. Kinasadot sa amin day ta bakit? Nabannog ako, Nanang. Malasyak may ti sumublat anak kaw. Ni karidad akabsat ko. Anya man ang aramidon na. Agsel-cellphone laang manan. Nabannog ka naw. Ano ka nung nga iti nakabanugan na? Kat nagtugtugaw mo laang. Ay, apo. Maupay ako no kastoy laang, Nanang. Day, anya ti pa kaupayam ngay anak kaw. Kasarita yung mo't nga minti kabsat ko, Tatulungan nakmat iti maaramid, Nanang. Feeling donya mo tunggal agawid dito'y balay. Naimbag pa ni Ronald nga asawa na. Amo na ti tumulong. Mabitla nga raw takasaritak ti kabsat maw. Rumbang laang Nanang. Tano saan ay apaut day takabsat ko. Ayun saan Saan nasaya at tikas ta anak ko. Huliwik ngam aga pa kayo kay Dan. Sa anak ko mga agreklamo, Nanang. Ngam kastamot to na kanayon. Naimbag pa'y di ka aruba, no adda agawid a bisita da. Pagtitinulungan da ti matrabaho. Agsarita tamampay karidad anak kaw. May papanitian niya, Nanang. Tulungam ko mapay ti kabsat mo nga agluto. Anya ngay damok dita, Nanang. Ay anya kalaki din anak kaw. Nalipata madagusan. Sa maysa, ang mga numasugatan ak Nanang. Mano atawan mo laang mo ni Jesunan anak ko. Tulungam ko man ni Manang mo iti maaramid. Tapno di na ibaga feeling dunya ka. Kunamken kwa na ata expert, Nanang. Di ka nagsaw iti kasta. Tumakder ka kitay tatulungam ni Manang mo. Pag tinulungan tayaw ti maaramid tapno maliklikan ti riray. Agreklamo nga minan ni Manang Mau, ta isumat pima na nakanayon ti agunggunay. Di na ma-enjoy ti okasyon,
Tasaan mo't ama ibusan iti trabaho. Anya jay magbagam kanina na nga feeling doon niya ka, no? Pudno met. Saan ka lang nga tinulungan? Tumulong kay ngamin Saan aday ta buyaan da kami laeng. No kastamit lagayam, saan kami latakuman na nagawid? Mano atawon laeng nga nagnaid ka ije syudad. Ibagam kit din adi mo ammo amin ti maaramid. Ay, kastamot lang ti rason mo idi Paskwa. Makatkadlaw ako na. Amok umapal ka laeng tabak ng tinaasawak. Iso anapudot ti daram kanya. Ay na, ni Ronald tupay nga asawam, ammo na ti tumulong. Talaga laeng kit di a feeling donya ka. Nagnaud ka laeng ije syudad kit. Anya ti kunam? Ulitan man? Sadot ka? Nagnaud ka laeng ije syudad iti mano atawen kastakan? Pangasiyo, tano aga pa kayo. Kat saan nga iti sangwanan mi? Asino matisan ama kaungat iti kastang ugalyan day ta babae? Nita. Pagtitinulungan ngamin, no dati maramid bakit? Di ka ag-feeling doon niya. Tapnawan tiriri. Ay nako, anya tararamidong bakit? Agim-impake ka mo tayo. Agawid tayo. Anya? Naupay ka itim bakit ikapsat mo? Asino matisan ama upay no kastalaang? Isuda lang arudan ti sinarungkaran tayo. Isuda pa iti kasta. Bakit? Awan mo ti dakas itimbaga ni Manang Dilya. Simple lang matabahanag tayo siya. Amok umapal laang, gaputabak ng ka na asawak. Iso, mamirmira o ti asawa na. Agraman personal biyag ta, mairaman pa yan. Anya lang mat ngamin jet tumulong kay tayo maarami tayo. Nukas tangad dati pagsasabatan tayo dito balayo. Holy Week man, wano anya pa yung okasyon, kananya man ti estado tayo ti biyag. Rumbang lang agtitinulong tayo, tapno nalaglag anti trabaho. Basta siya, agsubli ako ni Manila. Ano kaya't mo tagawid, dumunakan. Sumaruno kami itong karagitubing. Ay na, agpakumbaba kamot ang amin. Tasan aka na yun asikatibida. Anya? Mabalin ka ding agsarita ta, Manang Delia. Diyak kayat ti apa No di mo kayat ti tumulong, okay laeng. Ano saklatan Anya ngay harod. Pasensya kan iti naisawang ko Manang. Aklunat nga dabidot ko. Sapay la ko mata mapakawan nak. Tulungan kan iti aramidam. Tapno di mo ibaga feeling donya Ay. Nariga mo ngamin no masugat ka. Kabailak Manang. Lagayam. Apay pailaan nga inuray mo ang nagapat Ay po. Pasensya ka mat no nagreklamo Makapabandog mo ngamin no da kami laeng ti agunggunay. Gusto ni Robert Manang. No kasta nga agsasabat tayo dito'y balay. Anyaman ti estado tayo iti biyag. Rumbang lang agtitinulong tayo. Tapno nalaglag anti trabaho. Siya kung ti agluto iti pansit. O sige. Siyak mo ti agluto iti adobo Manang. Ay na, nagmayat at kita tinulong kayaw kabsat. Oh, itay kayo pa'y kadidita, Nanang. Ay, word, itay kayo pa'y aboy-boyaan kabsat. Ay, nawaw, dinanggagyo ti pag-istoryaan mi itay, Nanang. Di kay madanagan. Ta sa anak mo'y kachismusa. Ay, nawaw! Baknang kaman kan saan, basta trabaho ti pagsasaritaan, rabang nalaang apagtitinulungan. Iti kasta ket maliklikan ti saan apagkikinaawatan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngag. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdangdangag.
Kaya't kulaang nga ipakaammo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Umayak man makiusar iti washing machine mo, Mari Carmen. Wala Mari Tere, umay kalaang. Ulis laang matkit di, Mari. Napuskol ngamin. Marigata na ka mangigilgil. Kaano laang idi may kanakilaba, Mare? Ado ngamin ti ulis bi, Mari. Kasta gaya, Mare. Irwar mo man ti extension mo, tabuludat pa'y, Mari. Sumurot ka kanyak tapag tinulungan ta, Mare. Anadam ti washing machine ko, ang mga numapirde. Wen, Mari. Awan ti pagdanagam. Kanayon nga agreklamo ka iti kinadugyot ti kumareng. Ngam, impalubos mo mait amakiusar manen iti washing machine mo, anak ka. Na siya naklaang, tatang. Kasanaw no panawan naman iti washing machine, anak karugrugay, di naman buyatan. Makita tatang. Si kanto manen ti kaasing nga agdalos, anak ka. Shh! Kontrolin nyo ti busis yo, tatang. Ang mga numangag ni Mari Tere, kat isupay ti pakaupayan na. May mayat no idiritsyum kenkwana. Tapno amuna, ti haramidin na, anak ka. Di kay madanagan, ibagaktokin ko na, tatang. Kaano nga raw, anak ka, para mo't iti pagsayaatan ti aming ti aramidin. Ila pa gaya man nagiti ulas, Terry ba kayo? Wen, idi pa'y may saal daw. Ita lang, anadlaw mo. Kita ano makiusar ka ba kayo? Agdalos ka pa, isakway apumanaw ka. Tapno awan ti maibagata. Amok daytan. Kargaaman kit iti palanggana ta agdigo saklakay. Usarong pa lang tinabati iti drum ba kayo? Awan ti danom iti gripo aya. Kala at mat itay agdigdigo sak. Ay nawaw, apay nga tangay. Kurang dayja pagdigos ko lakay. Agtipid tayo pa lang ba kayo? No apay mat ngamin nga awan manandanom Amangan no dati tarimaanan da. Sigurado mabayagan mananday ta. Awan ti ado asaw ba kayo? Di kan agreklamo? Ano san tayo ti aguray Agdigos kan. Awan mo gayam ti danom tayo, tatang. Itay pa'y Carmen, anak ko. Ay nawaw, apay ka no, tatang. Adaman ang tinaperde? Adda, anak ko, tinamaan dagiti trabahador, amang tartarimaan iti kanal ti tubo nga agturong dito ayan tayaw. Isuan na pirdeg. Anya? Kasano nga rudan day ta? Adda may tinabati adanong ititimba. Ngambasit laangin day jay. Narigat ti aggunay no kastoy laang, tatang. Baring tarimaanin damutain, anak ko. Ay, wun nga rod. Planok pa'y mati aglaba intun day off ko. No bilang magtawan pa'y ti danong tayo intun day off mo. Padasan ti mapan iti ayan dananam arosa. Sigurado, adda ti danong dayjay. Tasabali ti linyada, anak ko. Umayak man, Nana Rosa. Anya ti masyapul mo, basag. Damag ko, kat ada kano ti danom yun, Nana. Ay wan, ada Mabalin ti makilaba, Nana. Awan ka di pa iti danumyaw. Awan nga rod, Nana. Saan pa'y siguro anatarimaan ti tubo mi anapirday? Ala, makilaba ka laang, basag. Ay, agyaman naklaunay, Nana. Di kay madanagan. Amok madkip di ti agtipid. Mang tidak tulat tano mano ti bilyo iti danom. Sa adon, basag. Aglaba ka laang dita. Napigsabay ti danom may. Naimbag ko nam ata saan anaapektaran ti linya ti danom yun, Nana. Uray kaskasano, kat ada ti pakiusaran me. Ay nawaw, itay pa'y apumanak nakabakal. Agtugaw ka man. Jaklakit di maanuusan ti kastoy lakay. Anya nga rod ti maaramitan tayo. Kat awan nga rod ti tanong. Dual dawan nga awan danom tayo, kat agbaybayad tayo mat. Manual daw matan asan tayo nagdigos lakay. Tinamaan dagiti trabahador amang tartarimaan iti kanal ti tubo. Ngagturong dito ayan tayo bakal. Dakkel at tubo day jay. Iso asigurado ang mabayagan da amang tarimaan. Ay nawaw, kaano nga rod ang matarimaan day ta? Saan mat amabalin aditay agdigos iti makalawas?
Nakapudpudot nga tati panawan lakay. Ipadas mo timapan iti ayan ni Nana Rosa. Nasalaw ko ni Mari Carmen kag di tadalan. Nakilaba kada Nana Rosa. No kasta, at dadanom da Nana Rosa? Adda ata sa balitilin niya da bakit? Ay nawaw. Mapanak man nga rod. Ijaya kon ngagdigos tapno sa anak ka mabannog ngagsakdo. Mabalin ti makidigos, Nana Rosa? Ay, word, mabalin ba, tere? Nadamag ko nga min, adito'y ti pakilablabaan kan pakisaksakdoan da Mari Carmen. Iso nga, imayak mat, Nana. Ay, iso na lang, tada ti papanak ita. Panawan ka pa'y. Sikamatan ti makamong agdigos. Adamat itirwar ti banyaw. Siyan, anay kanda daw. Ay, agyaman naklaunay, Nana. Sikamatan dati makaamo dito'y. Agtipid ka lang iti danaw, tamangan kunak no, dakil to ti bayadan may. Ay, una na, di kay madanagan, siyak ti makaamo. Numalpas ka kaawanak pa'y. Isaraman na imbag ti gripo, kantigay, sakbay apumanaw ka. Ay nawaw, adasamat ti parikot mo, Nana. Asa no? Basta imbati mo ni Terry ti sa ti shampoo ken napkin na nagsukatan na iti banyaw. Siyak pa'y tinang ibasura. Namindwa ngay naramid na ti kasta. Anya? Irresponsable magayam na ijay a babae. Ada dugdug yun na. Ay Nana, kasta mutla ti aramid na no kasta makiusar iti washing machine ko. Di namut ko na abuyatan na ti washing machine tapno madalusan ti rugit ana urnong. Rumbang laeng nga idiritso tayo kinkwa na, tapno ammo na. Kumaa, ngam agdwa-dwaak ta mga numasaktan tirik Nana. Uray masaktan tirik Nana. Tinapatag kat pagsayaatan na. Ay, anya nga minin ti umay mo ibaga, Carmen. Umay kula ang itidag iti aprutas kada kayo, Nana. Ay, nawaw. Naggapuan ngay day ta aprutas na kaw. Inpaw iti kasinsin ko. Ay, kat agyaban naklaunay Awan ti anyaman, Nana. Umayak tumanon makidigos inton bigat, taawan pati danom minana. Sige, basang. Di balay, tasaan ka mo't adugyot. Aywan mo't Nana. Umayak manon makidigos, Nana. Makidigos ka lang. Gamulitak manan, Di mo liplipatan nga laan dagiti basuram. Di mo basta ibati di tabanyo, Tere. Naminduan ngay naramid mo ti kasta. Isumatyar aramidak, Nana. Namindua asyak tinang ibasura itinapken ken sa ti shampoo ngay batem. Apay asyak adagos ti pabasulan niyo, Nana. Wala, tasi ka lang magtinakiusar iti dayjay nga aldaw nakaw. Di yo sigurado, Nana. Ang mga nuada sa bali anak kidigos idi pimanaw akon. Sino kumangay? Katawan mo tinagpakada kanya. Diritsundak man, Nana. Kaya't yun samat nga agbayadak. Iso akastamat ng tibagbagayaw. Ay, saan akasta? Palagip laeng tapno saanen ang maulit pa'y. Amok day ta tiknik niyo, Nana. Tapag kwartaan nakpay laeng mat. Sika lang arudan ti makius-usar. Sika pa'y lang tinangato ti boses na. No kastamat lang, di kan umay dito'y balay, tapno awan ti riray. Nagrigat kamot akasarsarita. Di saan lang? Kukwayo lang ti danomyo. Makidigos lang da tao, diyo pa'y kayat mat. Ay nawaw. Ay nawaw. Nagsubli ka mo't adagos, Tere. Marurudak iti dayjay abakit. Anyat nang pasama kanya. Di ko nang ganyak kat makidigos ka kada Nana Rosa. Wan ko mga rod, ngamkas jay matan ti bagbagana. Anyat timbagana kin kaya. Anya dayjay, adan sa matan danong tayo lakay. Ay uy, nasayaat mo't nung tinarimaan dan. Awanan ti makagapo ang mapanak iti ayandan Nana Rosa nga imot iti danom. Panawan ka pa'y lakay, agdigo sa klabi Anya dyan nadamag ko, Carmen. At da kano may tisan ang nagkinawatan da Rosa, kintirey. Ni Maritiri mat ang aming tatang.
Pinalagi panlaang ni nana nga alaan na ti basura na sakbay a pumanaw. Ngam agungot ki di kanaw. Anya! Imbis nga agpakumbaba ni Maritire, ta makius-usar laang. Saan ta sinungbatan na pay di bakit anang ibasura iti sachet ti shampoo na ken napkin ang nagsukatan na. Talagang arod adugyot Kasta nga rod tatang, pagyamanan na taaddan ti danum tayo. Saanen ang masapol ang mapan iti ayan da Nana Rosa. No siyak ti sika, aramidem may tinaramid ni Nana Marosa. Ibagam iti kumarim adalusan na ti washing machine. Numalpas nga usarin na. Di ka agul ulimag. Tapno saan nga isupay a pagparparikutan. Wen tatang, iturod ko nga ibagain ton umay manen. Jakmet laangan ipausar ti washing machine ko tatang. Aramidek ti inaramid ni Nana Rosa bareng agnakam day ta atire. Atalahan ko matiket ko sa lutsudan, Nana. Agtugaw ka pa andong. Agyaman ak, Nana. Issue iti napalabas alawas pa lang dayta. Ngam italaang anawaya anak. Iso nga italaang mat anak umayak, Nana. Anya ti umay mo sa lunsudin Anya ti inaramid ni bakit ko. Hindi may nakidigos, Nana. At ang samot, hindi yung nagkinaawatan. Ay wan, nagsinungbat ka be idinaudi nga imay dito'y balay. Pinalagi paklaang nga alaan na ti basura na sakbay a pumanaw. Ngam nakaungat kit din. Ilibak na pa'y ti aramin na. Isuan na ibagak piman nga uray saanan nga umumay dito'y balay. Anya? Day tatipod na andong. Siyak tinagdalos itinapken kas kada sachet ti shampoo basta iba't bati na latan di tabanyaw. Mangibabay magkayam dayta, Terry. Okay laang kumano maminsan laang. Gamsaan mat. Tano da do makakaslay gagagara na matan. Ay nawaw, ibabain naklaunay mo't bakit? Ay nawaw, apay akas tamat ang tibagbagam si Kandong. Ibabain mat asasawam dita. Di ka mo't mabaing, abang ipadalos itirugit mo, iya bakit? Agraman napkin ang nagsukatam. Isumatan ti mangi basura. Makiusar ka lang arudin iti panyuda. Naa, ada nga rod pamanaknak ni Nana Rosa anapkin ko ti basura na. Di ka naglibak bakit? Asawa ka, amok ti ugalim. Kastamot lang ti ugalim dito'y balay kay. Ang kaiwara tinausar anapkin. Basol ko, no basol ko. Saan kumakas na bakit? Di kagbalin adugyaw. Nang runa lumakiusar ka laang. Di mo aramidin iti sabali a balay tar aramidin diti balay. Tanakababain. Anya laang ti bagada no kasta ti aramid mo bakit? Di nakmantaktakan. Tamapanak iti ayan damari Carmen intun madamdama. Makilabaak manan. Si kamagaya Maritire, anya ti masapul mo? Mabalinti makiusar, mare. Makiusar iti washing machine, mare? Ay uwan, mare. Makilabaak ko mamanayin. Ilabak ti ulis me. Jak ngamin kabailan nga igalgal tanapuskol mat. Ay, pasensyakan amare. Ngamjakon kayat nga ada ti makiusar iti washing machine ko. Narigatan. Ha? Gumatang kay ngaminan iti washing machine nyo, mare. Ay, unay kan, mare. Para makiusar laang mat. Sigod mat na makilablabakan ka Sabalin ita, mare. Ay nawaw, anyat kayat mo asawan, mare. Narigat ti agpabulod, no dugyot ti makius-usar, mare. No kasta, dugyot ti panagkitam kanya. Ammo, mare, idi pa'y ang nagtep-tep pelak. Di mo mat amo adalusan ti washing machine, no kasta ang makiusar ka. Basta ibatim latan. Awan mo't ti kunam abuyatam, tap no maikat ti na urnong arugit, mare. No di mo kayat, di saan laang. Jak ipilitan niya. Imanawain ti kumarim anak kaw. Ay, makonsensya ak iti insawang kukinkwa na itay tatang. Kasla sinubra amad ngamen. Wen nga rut tatang, jak nalapdan ti bagik. Pagsayaatan na matkit di ati kasday nga imbagam anak kaw. Sapay la kumaat, maamiris na. Narigat ngamen, dagdip-tip paludad duma anak kaw. Narigat ti mapunwan. May mayatin ti idiritsyong. Tapno ammo ti kumarim, kat baliwan na ti kasday nga aramid na. Ay nawaw. Sa bagay, husto tinaibagayo, tatang. Ano samlangan ti manggigilgal iti ulas, Terry? Agurnungak to iti maigatang iti washing machine ta. Ngam masapul nga iwanam to Naakaran laang day amari Carmen iti ugali ni Nana Rosa.
Iso nga imot matan ita. Mangrugi ka man ako na akon. Pudno mat. Isuda nga min kag kuykuyog. Dahita kinadugyot mo ti makagapo, no apay adi nakapinalubusan ti kumarim a makiusar pa kayo. Narigat mo't ngamin piman, no si kalangaruden ti makiusar, si kapay laang ti dugyaw. Nabayagan ang makius-usara ka ni Mari Carmen lakay. Ang mga no nagtip-tipil lang ide, italaan siguro ang maiturid na ti mangidiretsukin ka bakit? Oho, inakarankit din ni Nana Rosa ah. Agnagam ka ngaminan, no makiusar ka laang, di ka agbalin a dugyaw, tapno di da ka imutan. Nakababay mo't no dagiti pakiusarampay laang ti agdalus iti rugit mo bakit? Ay nawaw. Alawanan, basol kon. Talaga abasol mo. Iso asikat agpakumbaba. Ken ikatem ti kinatugyot mo. Tapno saan ama dismaya dagiti pakiusaram bakit? Uray dito'y balay. Di ka agbalin a dugyot. Tano sa anak nga agdalos. Anyan tulaan ti tsuraan ti balay ta. Naawatan bakit? Ay nawaw! No makius-usar ka laang, di ka agbalin a dugyot. Iti kasta, saan ama dismaya dagiti pakius-usaram. No kasano ti kinadalos mo iti bagim, kasta kumamet ti aglawlaw mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdungan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Wen, iso kano ti istorya ni Nana Periang idinaminsan. Na, isumot lagayam Ay no, rabi imat gayaman Mare. Ay, di mo nasiputan ti oras mo, Mare. Umay ko lang kumabuludan ti igad yung. Upat nga oras kung samutan ang nag-isistorya, Mare. Ay, manuatasan mo tunti ka piti na ibusta, Mare. Uwan nga rod, Mare. Gagangay na Di bali ta saan mataka na yun? Ay, kawin Mala, agpakada akon, Mare. Ang mga noor-urayan na ko ni Nanang Ijabalay. Sapay kasapulan na tiigad, ngay may ko binulod. Malala, gananad ka, Mare, Kita tidalan mo, tane, nasipngat mo tay. Mangilan saan ka niti ka ng tapinang bakit? Mabisina ko. Ala, saan pa'y mo't analuto din na po ilakay? Ay nawa, katnurabiin bakit? Anya nga oras ang nagluto kaya? Alas 7 iti rabi Abay, anya tinaaramid mo? Ay, imay ngamin ni Marisaria, dito'y balay. Kahit? Imay bimulot iti igad itay. Iti kwan, nagadumot tin nga istoryana. Nasurok nga upat nga oras na nag-istorya kami dito'y balay. Nag-aasam man daw upat nga oras. Uy nga rod lakay, ala pasensya kan Oray siya, jak mo nasiputan ti oras. Tamaya mo ngamin ti istoryaan mi itay. Malala, anong sak nga orayan ti iluto makanenta? Ada mo, nabati at tinapay dita. Isupay laang ti ikapim lakay. At tuyan ti igad binulod ko, Nanang. Ay, apay nga ita kalaang sariya. Kaslay jay bagyo magtinang bulo na mitiiga diti kasta kinabayag mau. Ni Nanang mat, iti laang mat ayan damari pinang tinapanak. Iti ayan laang da pinang kunam. Ngam nasurok nga upat nga oras na nagururaya. Tinapatag ada nabulod ko, Nanang. Sige, hindi sumlaang dita.
Kunak man no daigadam, nanang. Intun bigatin na Nanay, rabi imot tayo. No, apay ngamin na narabian ka. Bimunod ka lang, mat itiigad. Mabalinan nga isublik ti igad a binulod ko, nanang. Magawid ka adagaw. Sublim lang ti igad. Kunak manayin. Wen ka di, nanang. Ay, wanaw. Siya lang ang timang isublay. Ay, nawaw. Siya ko, nanang. Amangan kunak. Numaurasan ka manan iti kay istorya biday. Depende, nanang. Ay, nakababayan kan pinang. Amangan numataktak mo pa eh. Saan mat unay abisi ni Mari Pinang, nanang? Ay, basta. Siya kaun, timang isublay. Siya ko, nanang. Muto yung taigadan, ta siya kong timang isublay. Mabanog kayo laang, nuda kayo timang ipan. Ina ko, nanang. Naday. Ay, nawaw. Napana, hindi man nag-istorya tao. Wen, Mari Pinang. Dakkel ka no ti sweldo na ija abroad. Nagasat launay day ja akaaruba tayo, Mari. Nasingpet ti among na. Saan akas kadagiti daduma di taan na ulpet. Ay, amang ano kayat mo mati aga abroad, Mari. Ay, itay pa'y asawa sa uni Marisaria. Diyak pa yan mahawatan ti dadumang istoryana. Ay, no daduma, isumot nga isut istoryana. Kastamot laang ti istoryana, idi na minsan nga imay. Uy, Mari Pinang. Mari. Mangagnak ka de, Mari. Anya nga minan di ko na, Mari. Ay, jay ka aruba tayo ija abroad, Mari. Nasingpet ka no, ti among na. O di nagasat to kasta, Mari. Ay, wala, Mari. Mayat ti aga abroad no kas jay ti among. Ay, narumabi manin. Sa anak pa anak kaluto. Ay, wan gayam. Anya oras ti meeting ija barangay hulinton bigat, Mari? Alas 8, Mari. Isuan nas ka, nasa paem ti Marieng. Ay, nasken nga gawid akon, Mari. Masapa mat gayam ti meeting. Inakon, Mari. Agyaman akmanan, ta pinabulhudan nak iti igad, Mari. Sige. Agan-anad ka, Mari. Ay, naimbag laangan, tanagawid mo't laangan ti kumarek. Kung naglakit din no alas 7, iti rabi imanan ti panagawid na. Talaga close kayo kan kumarim sarya anak ko. Kasanumot na ibagam ti kastatata. Wana, ramano nga oras nga istorya kayo tunggal umay dito balay. Ay, nawaw. Kasanumot na amuan nyo day tatatang? Makikita kayo Asidag lang mo ti balay nyo, ti balay may. Diyak amo no maragsakan na kunoan niya, tatang. May nawaw, abay mag. Di mo kayan na day. Ti kumarin pa yan to may maki-istorya kang ka dito'y balay nyo. Awan nga minun ti malpas ko at trabaho, tatang. Agpat-pat nagmut nga agsarsarita kami tunggal umay dito'y balay. Kasla talaga, no nasing pagkatao. Ngam parikot mo't no inaldaw, tatang. Imbis nga agluto awanan Tama ba inak mo't nga aggunay, kabayatan ti kaadana dito'y balay. O, kitain nyo intun bigat, sigurado, umay mananday jay. Awan ti trabaho na ya. Awan, tatang. Ururayan na laang ti ipawit nila kay na nga allowance na. Uston Saria. Ti anya, nanang? Di kan mapahan, iti ayan, ti kumarem. Pagi na naemat ti kumarem, paunay mo ti naldaw kan nga aday jay. Awan mat nga ron ti kais istoryak dito'y balay, nanang. Makataktak ka na nakaw. Ni Mari Pinang tupay, saan nga agreklamo? Si Kantukit din? No awan, ti aramida, maturog ka langit. Ay, diyak kayat, nanang. Agsakitak lakit din, no awan ka sarsarita. Ipilit mo magtiamam. Nambaking ka tada ti ururayam apauet nila kay mo. Ni kumarim apinangay. Unay kan bakit? Rabi, ngam di ka pa'y nakaluto ay.
Ay, may manon ni Mari Saria itay lakay. Kapampanaw na laeng. Apay, di mo na salaw di tadalan aya. Saan man? Ang mga no sa bali tinagnaan na ah. Ay, jak man amoy ti kumari. Talaga ang managistorya. Saan na makatal na tingiwat na? Di ibagam kenkwana nga oray once a week nga umay dito'y balay. Ibagam kaming kenkwana ti marikrik nam, tapno amuna mo. Jak kayat lakay. Ang mga no maupay ti kumari. Amay kumamaupay. Ang mga no panunutin na alikliklikak. Una, ngam kastamot a kanayo, awan ti malpas mo trabaho. No naturod ka, sika man lang nga ti mangibagakin kwa na. Dahil talagang gaya. Mayam, nakasaritak tunumay mo na yun. Una, sika ti sumango ken kwa na, taada ti pakitang danak. Wen, siya kung di makamu ang mga ibagay ti kumarim. Pakitugawak man manong sel mo. Awan ni kumarim dito'y balay. At dati nakipurdiyaan na. Anya nga oras nga iti panagawid na. Inton malam Nagagat nga ron, ano kasta? Kapilita na. Saan ba't ang mabalingag? Salot-salot ta pobre kami lang. Amo manong, kastamat lang tay asawa ni manong ko. Nagagat launay dayjay. Aya, Wan, iso adagos anak kapatakder ti balay da ija sentro. Iso ti pakidagdagasan minumaminsan. okay. Hindi mayat. Ay, una manong. Mayat nga agpaisaw no nagagat ti asawa. Ada konsel mo lakay. Ay, apo, saan pa yan nalpas ti trabaho may suanas ken nga agsubli kami manan inton bigat. Usto atap no at daman hindi pakipurdiyaam. Ay nawa, abaya kas ta ti kawis mo? Sa dino ti papanam? Mapan ko kita ti nuwang. Ay nawaw, kunak man no inwayway mo itayag sapa. Saan nga ro? Nay, anya nga iti nararamid mo iti may sangal daw? Nagis-istorya kami iti kumarim bakit? Kapampanaw na lang ita. Dito'y bayan na nangal daw. Anya? Ay, unay kan lakay? Pawidag ko ma. Ngam agdwa-dwa ak. Tama nga no sakitan na. Ita, amo mo, no anya ti marikriknak, no kasta nga umay ti kumarik dito'y balay. Yang amon bakit? Ora jak mawatan ti bagbagana. Wen, kunaklatan. Napnumal pas ti saritaan mi. Talaga aman nagistorya dahi ta kumarim bakit? Pod no unay. Ay, saan nga alisto no kape ken makanti saritaan ngem ay na apo sumanao sika. Agrubuata kon lakay. Sumarunukan ton wine. Ay, sana mabalin bakit? Anya? Agiddan na rumwar. Ay, apa yan? Mabitla nga talak ti susi. Sagay sa talangin. Ikandado ta ti balay. Nariga tay. Amangan no umay ti kumarim kat matak-tak taman eh. Anya ngay, nagbutong ka mula ang gayam. Nagado ti istorya na siya. Kaslasa na mabambanog tingiwa na agsasaw. Kasta mo ta talaga ni Mari Saria lakay. Kasla di ka ni Ruwam mo't. Ay nawaw. Nasaka pa kayo, Marimar Pinang. Silmo. Umuna ako kaya ti manugang yaw nga agidan kami tatang. Nariga tay, tata? Ay nawaw. Anya tinariga. Istorya kin tatang alakay. Himay ngamin ti kumari ni bakit hindi balay tatang. Hindi kalman. Kit nagado ti istorya na. Jakpain mawatan ti nagduma. Kat no nagpatpatnag ang nagsarsarita dakin nila kay. Di na mo napapanaw tatang. Oh, nakita kagpaiso iti balayo di kalman. Agpatuloy kami tatang ha. Ang mga no makita na ka ba? Awanan na. Tak-tak to marinday tanga istorya dita. O sige, agad-agad kayo adwa. Edi kapyuteri daw yun ang katatang. Ang mga no to'y balayo tinex, apuntiryaan na nung makita ng awang kami. Ay naimbag man ta nakaawid ka adagaw Saria. Kanayon mo tan amasapa da Mari Pinang arumwar nanang. Naikandado ti balay day di napanak.
Ay, nauma da siguro kan ka, anak ko. Apay ko mauma da. Awan mo tinakas nga aramida. Siyempre, managistorya ka kamain. Tak-tak kay ti trabaho da. Para makiistorya laang. Ay, sana dakas ti makiistorya. Ngam, di mo ngamin kanayunan Ayapaw. Siyempre, adda ti pampanunutan da at trabaho da. Amumag nga adda ti garden da. Ay nawa, ti kumarin ti sumungad bakit? Agawa am ti mangirikap itiri daw alakay. Anday ta, nairikapan bakit? Panagkunam, nakita na ka nga ta? Yak sigurado. Maglisi ka man, ta si ripag iti abo. Kita man, nubin maraw. Nay, awanan lakay. Pimanaw mo't siguro na jayain. Ata? Ala, ilukat mo man tiri daw. Kasano no at nagaya mag-uro-uro di tarwan? Kasta na pa'y ngarud di mo pa iluklukat. Amangan no addang agpaiso di tarwar. Kaya jala ang nakita. Basit mo nga mintabaw. Lukatam tulangan inton madamdama. Una yan dayjay nga anak yo, Tata Andres. Ay nawaw, lipinang ka di tidakdakamatang. Wen tata, nakita dakla ang asumungad itay. Inrikap dakit den, tiri daw da. Ay, kware. Saan damot akas taasigod? Daka mo, noo kasanok ngay bagakang ka. Awam mo tiyam mo kadakas nga inararamid ko kadakwada. Tapno liklikan da kakasta. Ay, di ka masaksakitan iti ibaga ka. Uno, pagsilsilusan na ka diti kumarik, tata. Saan mo ikiday? No saan? Anya nga raw ti makagapaw. Di lang amin may bagakang ka, iti personal. Nukas tangay naldaw, makiistorya ka katakwada, ke mataktak ti trabaho da. Iso, ti makagapaw, no apay alikliklikan da ka. Di ka mutan mapanitiayan ti kumare manakaw. Nagbalbaliw ka kadain. Ha? Jakon kaya't ti mapanijay, nanang. Mustaw. Tapno di da mataktak. Forever day tuyin, nanang. Amuyo ka di. Idi na udi anapanak ijay. Inrikap da tiri daw da. Ipagarup da siguro ajak ida nakita. Mamangano talaga abisi dalang. Mabalin ba't nga ibagada iti nasayaan? Ay kamawatam lata ko maidaan akaw. Amangano mabayin dalaan nga mangidiritsukan ka. Saanin nga imimay ni Marisaria ije balay tatang. Manungal dawon. Wala, tanaupay, tinaramid yo. Ay nawaw, anyat kaya't yung asawon tatang. Nakita na, kay Enrique Puyutiri daw idin nauday ngay may jibalayo. Anya? Impalawag ko maging kuwana, abisi kayo. Ngamdya ka mo, no naawatan na. Ay, no kasta, nakita na gayam ti inaramid mi tatang? Well, panagkunak, kinas kagagsarita kayo analapat di kumaray. Tapno may palawag mo lang ang kuwanat ni marikrik na mag. Ay, mga no di na kun kaya't akasarita, tatang. Ipaadas mo, di maparig balay da. May mayat no pagsaritaan yung anasaya at iparikot niyo. Iti kasta, masolusyonan adagos. Agkape-kapay, Mare. Ay, agyaman hak, Marisaria. Ay na, Mare. Pasensya ka, no inaldawa ka makis-istorya ija balayo. Diyak na panunot ng agpaisong. Tak-tak, no agpat-pat nagngagis-istoryata. Ay, Mare, agyaman ak unay tamaawatan nak. Pasensya ka mo no, Enrique may tiri daw may di na minsan nga imay ka. Ay, okay lang, Mare. Maawatak, tabisi kayo mat kanila kay mo. Ay, nagyaman ako na Mare. Ay, pasensya ka na talaga. Ay, inton sumaro no, i-schedule kon, Mare.
Uray Sabado laangan ang mapanak iti ayan yaw. Tapno di kay mataktak. Ay, wala mare. May mayat pa eh. Sa anak abisi tunggal Sabado, ta isumot ti rest day. Rest day mikin nila kay ko. Uray agpatpat nagtang agsarsarita tunggal Sabado, maray. Ay, nawaw! Numaminsan, lawlawaan tayo kumati pan nakaawat tayo. No addaman dumtang aparikot, idiritso tayo iti tao amasaknan. Iti kastak at masolusyonan adagos. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.